suksma antuk galah sané katiba kasikian titiang. Sadurung titiang lantur acara puniki, ngiring ngaturang panganjali umat asung kerta warga. Om Swastiastu. Suksma majeng para wakia sareng sami sané wangiang titiang, majeng panuréksa sareng sami sané tresna sihin titiang, lan Ida Dané sareng sami sané tresna kapining titiang sampun prasida ngrauhin ring acara Bulan Basa Bali puniki. Semeton sareng sami, demen sing mirengang satua? Nah, nah, lamun kéto, tiang kar masatua mamurda I Dongdéng tekén Dadong Raksasa. Di tengah alasé wénten kekalih jero balian sané sakti tur saeng saja. Kacritayang sané mangkin I Dongdéng sedek dina anu Mén Dongdéng kelem nyakitang basang. Kaukina pianakné I Dongdéng. Aduh, cening, cening Dongdéng. Da mai jebos. Duh, Mémé, éngkén adi jerit-jerit Mémé. Aduh, aduh, sakit ngeling yén Mémé. Kéné yén cening. Mémé nyakitang basang. Dong tulungin nih, tiang aliang jero balian ditu di tengah alasé. I Dongdéng mara kéto munyin méméné, sakadi I Anoman macuut ka tengah alasé ngalih jero balian. Neked di tengah alasé, I Dongdéng paling tes sawiréh I Dongdéng tusing matakon, dija tongos baliané ento. Kacritayang sané mangkin I Dongdéng nepukin umah jero baliané. Ditu lantas I Dongdéng kauk-kauk. Jero, jero balian, dong tulungin tiang ajebos. Kéto aturné I Dongdéng. Masaut I Dadong Raksasa. Nyén, nyén ento jerit-jerit kauk-kauk di wangan. Tiang jero balian I Dongdéng, nah éngkén to cening kauk-kauk. Kéné jero balian, dong tulungin ja mémén tiangé ajebos, sawiréh mémén tiangé gelem nyakitang basang. Nah, nah, lamun kéto, mo cening ngejuk siapé ané gedé di uguhané, but bulené to, pang tawang umah ceningé. Suba jani kéto, I Dongdéng ngejuk siap kurungan ané gedé, but-buta lantas bulené pang tawanga umahné. Disubané I Dongdéng neked di umahné, méméné makesiab. Aduh, cening, cening, Dongdéng, dija maan cening siap? Kéné, Mémé, ento ada jero balian, orahina ngejuk siap tiang abesik, but-but bulené, ura di jalané. Pang tawang umahné, aduh, to cening, cening, to tuah I Dadong Raksasa. To umahné né maraab tulang, boya ané maraab duk, makesiab I Dongdéng. Duh, sapunapi niki mémé tiang? Nah, nah, lamun kéto, jani kéné nah. Engkebang mémé betén ketungané, cening sampatang bulun siapé, pang sing tawang umah ceningé. Cening mengkeb di duur tukubé, pang sing tawang kén Dadong Raksasa. Kacritayang sané mangkin Dadong Raksasa ka jumahné I Dongdéng, dugrengseng, dugrengseng, kéto munyin tungkedné, sawiréh tungkedné to malakar aji tulang manusia. Neked di tengah jalané, Dadong Raksasa paling, duh, dija jani buin bulun siapé? Adi sing ada kéné jani tepuk. Nah, nah, jani kan bon-bonin getihné, sawiréh bon getihé to nak mula andih. Kéto abetné. Jani, Dadong Raksasa, ditu lantas kaamah, kamatiang I Mén Dongdéng. I Dongdéng ngeling di duur tepubé, tusing bani tuun sawiréh takut masih amaha. Disubané suud Dadong Raksasa ngamah Mén Dongdéng, mulih lantas Dadong Raksasa. Ditu suba mulih Dadong Raksasa, I Dongdéng tuun, "Mémé, mémé tiang sira mangkin ajak, ubuh mangkin tiang, nénten ajak sira." "Nah, mémé, tiang mangkin kal ngetuk I Dadong Raksasa ka tengah alasé, kal kamatiang tiang I Dadong Raksasa punika." I Dongdéng lantas ka tengah alasé, kar ngalih I Dadong Raksasa, tepukina timpal-timpalné ajaka telu. "Eh, Dongdéng, kar kija to gegesonan?" "Tiang lakar ka tengah alasé, matiang Dadong Raksasa sawiréh mémén tiangé kamatiang tekén Dadong Raksasa." Timpalé I Dongdéng ento ané madan I Kledu, I Lipan, tekéning I Caung. "Nah, amun kéto, tiang lakar bareng sawiréh mémén tiangé kamatiang masih kén Dadong Raksasa." "Nah, amun kéto, jalan jani sawiréh guminé nyansan sanja." Suba jani kéto, buin tepukina timpalé buin jaka telu, ané madan I Beduda. Saguduk lipané pipiné klejut, aduh, wahu ya né nyedot. Nah, jani kal nyemak sepit dadong, mara lakar nyemak sepit, kleduné nyodot limané, aduh, wahu ya né nyodot. Jani kal dadong bareng, kauk-kauk ina kéné Dongdéng. Dadong ngindang nyambung idup iragané, ditu marusan makesiab biang tekén munyin i empasé, marusan ia ngenehang ada telaga lénan di alasé ditu. Nah, marusan ia ngelah keneh kéné. Nah, yén begitu, adan jani ba magedi uli dini, alin-alin telagané ané lénan, ané kal ngidang nyambungin idup iragané ajak makejang. Nah, kénkén carané jani pang ngidang iraga magedi uli dini? Jani né ada kayu. Né kadanggal beli ajak kurenan beliné. Né nyai empas ajak kurenan nyainé danggal di tengah-tengah kayuné. Sakéwala sakondéné cang ajak nyai mageber, tingehan piteket beliné. Yén ada buin nyep di jalan, apa jani makada cai kedek, ané makada cai sing demen di atin cainé, da pesan nyén cai masaut menep nyén cai. Da pesan munyiné tengsepanga di keneh cainé, pang sing ja cai ngelah keneh kedek dengki tekén anaké ngomong, tusan piteket cai tekén cai di jalan buin nyep. Nah, yén suba jani cai Inggih punika pamilet sané ngamolihang jayanti lomba nyurat aksara Bali tingkat SD. Titiang nunas majeng ring pamilet sané ngamolihang jayanti lontar tingkat yowana. Indik juara kaping tiga kapolihang oleh Gedé Aldio Pradista Sandi antuk jumlah nilai 924. Jayanti kaping kalih kapolihang oleh Ni Made Indah Kusuma Wardani dengan jumlah nilai 945. Jayanti kapertama kapolihang oleh Desa Ayu Vika Widiantari dengan jumlah nilai 954. Titiang matur majeng ring kelian banjar adat mangda prasida ngaturang olih-olih utawi sané nganggén. Inggih punika pamilet sané ngamolihang Jayanti. Titiang matur majeng ring pamilet sané ngamolihang Jayanti sareng ring bendesa ring kelian banjar adat mangda prasida ngadeg ring ajeng ring sisi kaler. Oleh I Déwa Madé Budi Kurniawan, antuk jumlah nilai 840. Antuk Jayanti kaping kalih, kapolihang oleh Déwa Ngakan Nyoman Ananda Putra dengan jumlah nilai 845. Jayanti kapertama kapolihang oleh Gedé Garda Satria Wangsa dengan jumlah nilai 923. Inggih, titiang nunas majeng ring kelian banjar dinas Guliang Kangin mangda prasida ngaturang olih-olih ka ajeng. Durusang. Antuk Jayanti lomba mapidarta bahasa Bali. Antuk Jayanti kaping pat kapolihang oleh I Wayan Nariasa dengan jumlah nilai 1138. Jayanti kaping tiga kapolihang oleh I Nyoman Nadiasa dengan jumlah nilai 1168. Jayanti kaping kalih kapolihang oleh Ngakan Nyoman Karya dengan jumlah nilai 1194. Juara Jayanti kapertama kapolihang oleh Déwa Ngakan Nyoman Sutraptawan dengan jumlah nilai 1219. Titiang nunas majeng ring para Jayanti, mangda prasida ngranjing ka panggung. Taler titiang nunas majeng ring saba désa adat utawi sané kasudi, mangda prasida ngaturang olih-olih. Inggih, titiang nunas majeng ring para Jayanti sareng saba désa mangda prasida ngadeg ring ajeng dumun. Inggih, sané mangkin kalanturang titiang antuk wimbakara masatua Bali. Wimbakara masatua Bali sané ngamolihang jayanti kaping pat, inggih punika I Déwa Ayu Kompiang Sayang dengan jumlah nilai 1137. Jayanti kaping tiga kapolihang olih Ni Kadek Sri Gani Putri dengan jumlah nilai 1157. Antuk jayanti kaping kalih kapolihang olih Ni Wayan Waliani dengan jumlah nilai 1107. Rahinané mangkin. Kawawanin saking Wimbakara Nyurat Aksara Bali tingkat SD. Antuk jayanti nomor 3, kapolihang olih Kadek Sukma Mega Tulus dengan jumlah nilai 907. Antuk jayanti kaping kalih, kapolihang olih Putu Risma Septiari antuk jumlah nilai 929. Inggih, kalanturan antuk jayanti kapertama, kapolihang olih I Kadek Ardian Mureno dengan jumlah nilai 937. Inggih, titiang nunas majeng ring Bendesa Adat, mangda prasida ngaturang olih-olih majeng ring para jayanti. Inggih, durusang.